Иоанны Евангели, фӕндзӕм сӕр, 38 ӕмдзӕвгӕйы мидӕг фыст ис, ам Чырысти зӕгъы афтӕ: Ӕмӕ йӕ ныхас, ома Дунедарӕджы ныхас, уӕ зӕрдӕты нӕй, уымӕн ӕмӕ, кӕй рарвыста, ууыл не ууӕндут. Амен. Дунесфӕлдисӕг рарвыста йӕ фырт Йесо Чырысти ацы дунемӕ, зӕхмӕ, ӕмӕ йыл адӕм не ууӕндыдысты. Уый тыххӕй ӕмӕ, дам, сӕ зӕрдӕты нӕ уыди Хуыцауы ныхасы вӕрд. Цӕмӕй Хуыцауы ныхас зӕрдӕты ӕвӕрд ӕрцӕуа, уый тыххӕй йӕ хъӕуы кӕсын. Хуыцауы ныхӕстӕ сты фыст мӕнӕ ахӕм Фыстады, Библийы, Ног Фӕдзӕхсты мидӕг. Ӕмӕ йӕ адӕймаг ацы ныхас куы кӕса, кӕсын куы райдайа, мӕ йӕ зӕрдӕмӕ уадзын куы байдайа ацы ныхас, уӕд уыцы адӕймагмӕ фӕзыны уырнондзинад ӕмӕ айсы ӕмӕ баууӕнды, Дунесфӕлдисӕг кӕй рарвыста дунемӕ Хӕуыйы, Йесо Чырыстийы. Мӕ нын Хуыцау раарфӕ кӕнӕд, баахъаз кӕнӕд ӕмӕ баххуыс кӕнӕд, цӕмӕй алкӕй бон дӕр уа бакӕсын ӕмӕ кӕсын Хуыцауы Ныхасмӕ йӕ зӕрдӕйы вӕрын, цӕмӕй Йесо Чырыстийыл баууӕнда.